Duh, sepi aja nah. Coba oleh Yukta dék. Duh, duh, duh. Ih, banyak juga. Jauh. Yukta. Apa? Medali yuk. Buat tugas nggak? Arah, timpal gang tugas. Nah, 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 bakal mulih, nah. Nah, dia buat Wah, apa ini udah timpal yang tugas?